que dediqué a un amigo mío ya afinado, a Guillermo Tobar de Teresa, y que tiene como título Vida y obra del espacio. Y dice de la siguiente manera: no es verdad que el espacio sirva como un lugar donde se citan oquedades, rendijas, intersticios, celebrando el Congreso de la nada. No es el telón de fondo donde hay algo que salta y representa ademanes de ser, gestos de cuerpo. No es tampoco un vacío donde aflore, con el solo habitante de la asfixia, el único rincón en que la historia no puede respirar. Hay espacios que nacen, que gatean con sus tres dimensiones, espacios que se yerguen, sumándole agujeros a su hueco, hasta la edad madura del abismo, donde está siempre el vértigo asomado, o hasta esbozar un ámbito que abarca desde tu boca abierta hasta los cráteres que se abren en la luna. Hay espacios amantes cuyo coito, logrado al presentar el pasaporte que goza de la visa de la entrega, extraditan sus límites que acaban con el crónico mal del que adolecen las naciones enfermas de frontera. Hay espacios que nacen, viven, crecen, se reciben del tiempo. Son espacios ancianos, a un paso ya muy niño de la muerte. Modelado de historia y de materia, el espacio requiere de su biógrafo que arroje las leyendas y lo trate como hermano de todos en el tiempo, nativo del gerundio y compatriota de todo lo que se halla. Si olvidamos la efímera existencia, a una cuna tan solo del sepulcro. El camino y su viandante. Mi camino es un espacio por donde va mi tiempo, por donde, con el tiempo, mi reloj, el asilo de ancianos de todos mis instantes, se va despellejando. Es un espacio por el cual, a la vuelta de la esquina del llanto y los temores, se quedó mi niñez, envuelta en los pañales de neblinas perdidas y armando en sus entrañas el juguete de su pasar el rato. El juguete de su pasar el rato, por el cual, en no sé qué recodo, dio de bruces mi ingenuidad, al tropezar con dos senos que alguien arteramente dejó en la adolescencia de mi ruta, y por el cual, cuando el sol canicular se halló a todo volumen, sentí que poco a poco mi juventud estaba derritiéndose. Mi camino es un espacio por el que va mi muerte por retazos, grado a grado. Me asimila a sorbos la ponzoña de un segundo tras otro. Mi agilidad
el verdadero pasadizo secreto entre dos puntos, se me quedó en el salto, la carrera o en el jugar, mujer, a las vencidas con todos tus encantos. A mi espalda he perdido más de una pobre piedra levantada a la sensibilidad por mis caricias. Vestigio de la etapa cuando me aproximaba sigiloso a todo oído femenino a darle el santo y seña de mi lecho. A mi espalda he dejado, por sus dudas sin fin agusanada, la confianza en mí mismo y el narcisista músculo que blande. La presunción de que con ponerme de puntas podría arrebatar trozos de firmamento, o el sueño de que después de lograr la empresa terriblemente difícil de cerrar la mano hasta formar la abreviatura del coraje, surgieran evidentes cuarteaduras en los muros del sistema, y en esa telaraña de piedras terminase finalmente apresada la mosca de alas rotas del derrumbe. A mi espalda abandono la convicción ingenua de que hay pueblos que se hallan ya en la sala de espera del milagro, como si se encontrasen aguardando el reparto postrero de la aurora a un pedazo per cápita. He dejado a la espalda esos delirios, mas no la decisión de ir adelante, porque siempre en los días de dolor e iracundia siento que se me forma un puño en la garganta. Mi camino es un tiempo por el que va mi espacio, un cauce por el que voy cargando hombros arriba mi circunstancia, mis padres y mis hijos, las mujeres que acunaron las llagas que oculto en varios rumbos de mi cuerpo, la música tocada por el arco de la imaginación sobre la carne viva, un fardo, finalmente, colmado de sonrisas escépticas que dudan de la fuente de que brotan, de ideas que en los dedos me he mordido, de feroces bestezuelas entusiastas que hacen efervescente mi delirio, y etcéteras ácidos que me cargan los nervios. Envoltorio de kilos, en veces tan pesado como un atlas jodido que cargara toda la metafísica en sus hombros, que arrojo aquí y allá su contenido. La vista, poco a poco voy perdiendo. Lo digo al encontrarme a unos lentes no más de maldecir el cántico del gallo. Antier perdí, por ejemplo, centenares de leguas. Ayer me desfalcaron de porciones enormes de crepúsculo. Hoy me siento en las vísperas de encontrarme las cuencas oculares como dos redondeles de gusanos. Mi vista se me ha ido por la bolsa agujereada de los días. Este lector de siempre, que nacía en el prólogo de un libro para yacer al fin entre los 4 cirios que rodean a todo colofón, este lector advierte que sus ojos se encuentran invadidos por polillas caníbales que viven de mi vista, como antes en el libro vivían de las letras hasta rumiar poemas en su entraña y eructar metonimias sorprendentes. Mi camino es un tiempo por donde va mi vida, un discurrir del polvo que acelera en el viento su carruaje plateado, y en medio de este cambio va mi cambio,
como un tiempo pequeño que se acoge al regazo de un tiempo maternal de más años y experiencia y que ha cumplido, en fin, más calendarios. Mi memoria. Este arrojar puñados y puñados de cerebro hacia la espalda se me va evaneciendo lentamente. También me estoy quedando en soledad de espectros. Ni siquiera me acuerdo del nombre y apellido de alguien que me confió todas las reglas para armar y desarmar un ángel. Ni siquiera me acuerdo de una mujer que me arrojó a las manos sus entrañas. ¡Carajo! Ni me acuerdo del día en que un poema, oloroso a manzana, colocó entre mis dientes el amargo deseo de que mi paladar fuera la eterna vivienda de lo dulce. Mi memoria la pierdo no sé por cuáles rumbos e ignoro en cuáles manos. Quizá la dejo un tanto diluirse en el aire, a la altura en que el viento pasa la dictadura de su escoba. Tal vez, si en ello pongo mis sentidos, lograré no perderla de todo. Por eso muero a veces un recuerdo y por eso me miran mis amigos tan distraídos siempre, porque allá, tras la frente y en la ruta, es tiempo por el que va mi vida, estoy pasando lista a mis fantasmas.